Hello guys. Khatvei welcome back va kiti kit i tin u. Tun tak hin ka pu thina video, vlog video hung bawl ding ka hi. Zia chu bang no un le a bul lei le pi goi chun a tawp tiang ei le pi kit unla, chuleh ken le a nop ni thei chan ah video hung lâk gung ka tin, no un le a nop ni thei chan ei le pi gun lan, like share kha nangma mawpuakna ahi aw ti kha hemil lo in. Hile, let's go. Lalpa, tuzan ding ka tak insung ah ka pu, ka pau lungdam sa hi sa, khawva ka hung thei ding. Nungak tangvalte, nu leh pate, nangma tawh na la sa kawm leh, ahiloleh thilpite hung dawn a, dan khawva ka hung thei ding ka hi a. Zia na mun ah hin Setan in pan la, buaina haksatna, vangsiatna chung ah Pathian um theina la ei ziakin te haw chu um lo ah, zan khawva ka ka mau ei pui a, ei umpi ding ka panpina ka ngen kit ahi. Bangkim hi theitu Lalpa, tuzan ka program kitan lo leh, zing hun lam chun a program nei nalai ding ka hi a, zia na mun ah chun le nangma ka la huang pang a, nangma dedan tak a program hi ka mat zawk thei ding un, ka thagau thiangtho thei ding a, ei umpi a tui dan a, nangma tawh hetna la zan khawva ka nungak tangval in buaisa ding leh, zia tak mun ah hi hung kikhawm ding ka hi a, zia na mun ah hin nangma ka la huang pang a, mihing a ding a buai theina, haksat theina leh buai pha lo ta, um thei ahi ka ti ka va, la kipak tak leh thanuam tak a ka pu lungdam sa dan khawva ka thei ding, ka thagau thiangtho thei ding ka bawn ta a, ka Lalpa ka tu ti lian bul in, tu ka ma, kolam a pak kawm lam ka le, ti kawm naw lo in, thingpi tui lum tau, tu kawm le din kawm in, leng kawm ka ding in, tu ta din un, ni tin tu. Lalpen Immanuel, pi Zion a chun. Pi Zion a chun. Ana in bang um puai. Zia chun lungngaichate zosia kituak ngal Kei u hi mi pau changkang lo te ma ka la hai na la se na le. Kei, a ban ban a kon se di mai tin hoi ta nei na ngai piau na. U Zamngul hi Nagaland a Mechangmung a um lai chun, kei zong hi Nagaland ma ma a, ka pa hi sepai ahi, Assam Rifle, military colony a kan um ahi. A le, 50 zong hilo a, 48 ko la ai dem a chun ka pate haw a hung kisut u. Kei zong chu neu ta ka na lai. A chu chu mau si na kon si le. Ai le, ka ute hi Mechangmung a mai zi chun ka kikhenna le sawl na sawl ta. Tu khang a ding a hi ga si na khang li lam ka phak ta. A pen theilo le ka ga ngaitua leh, mi ka suk theilo mi lam te hi ka gel lo, ka nei. Ka pute khang a kona khang li ta. Khang li chana tua hi, a de chana tua ka upa Zamngul hi, amau inkuan hi, a paneute um nai vang la, bei pai, a le, ama chang sia um. Ahileh, a sûn a pa haw ka la ngaitua leh, i mai lo khat khat lo khat khat, i to pe le. Bei lo hela Pathian in, i ma, i khang ha, ahilo le, i zat hin ha, i lam i sui pa, bei lo na dim dam a, khat khat pasal khat khat. A ti chu ka la ngaitua leh, tuni khua a zong hi, a chapa pa za hi nung hi, ama chang le le na lai. Ka ngaitua leh, ken thu ha sei leng, i mi gentheite ka hi ziak ua hi, ka sei but lo ding, ka sei zo lo ding ka ti a, a chawm lo tak kan sei. Ahileh, amau hi tawh ti bang a chu ka pate khang sawn a, ei ma neu lai pe, ka pute khang lam pe. Ahi vang a chu mun chawm chian a kam diu a kimu to thei le la mun zia. Ka pute chun, i ti kum a lam 50, 40 le ti lai a chu khatvei na khua chiang haw a hung tua Mechangmung a ga chi. Thil khat a ga bawl in, a hung kin, ka haw in, Nagaland le, Kohima a military colony a chu a hung kibang a lam. Ka pa tawh kin a ti, i pu tu ka sia ti chu, i se lai het ni ding. Keihaw hi, chi le nam thu a, u pat u, nau pat hi kichu ziang ahi dan a chu. Zia chu, a la chi pa chun, kei upa ka hi, an ti leh, ka pa nuam talo, ka pate haw nop lo khang u chu, an sawt tin chu ahi. Tichun, tuni a hi ka upa chungchâng thu leh keihaw chungchâng thu hi, tu ama lu chungchâng a hi ka sei lo leh ka seina ding kha zong um talo ding a, mipite'n zong ei na ngaithiam dingin ka thupi ahi. Ti bang chun ka pateu hi, ka puteu hi, a na um in, amahaw chu mi ni le le ahin, amahaw pute tawh, te pute chin ni thum ka hi. Hichia chun, sawt tam a ei pen masang peh a kona amahaw la kimutua hilo a um. Ka pa Assam Rifle a pan zia chu, Kohima a, Mechangmung a a chian ve he zia ka pa hung ka chi ahi. Hi chu a chawm lam a kon sei hian a. Ahileh, hawmcha, mi hawmcha ka hi u di sa. Tulai haw thusei leh chawm lui ti ti ki, keihaw hi a la chawm zia hi u ka hi u. Ti chu, a thak pe a chawm lam a ka sei. Chuleh keihaw la a, ama ban tate, Albert hung ti te maw, chi khu, ama Suanglalte ban ta ahi ama khu. Tua leh, tu'hin amau hi, a pa, a pute, Mizoram a ana chia ta in, Mizoram a a bei ta, ama pa chu a dam lai. A ban a kei u hi ka hi, kei u hi ka pateu, Ka pute thum ahin, pute thum hin chu, tulai ta vang a hi chu, keihaw insung la hi Pathian lungsiatna jal a, keihaw insung hi tu pet ta kei khang a kipan a hi, chapang haw cha hi, pasal tabang hi, pasal hi a tam zaw hi zing zing a ta hi ziau a hi, ka ga ngaitua leh Pathian in phatthei ei bawn a, tu khang a phatthei ei bawn pan van ahi ziakin Pathian chung ah kipak thu ka gen ahi. A leh tuni a hin, tuni khel a hin a dang kiha intin kuan zong i ga kimu tua tua ua, Lamka tui kah la i ga kimu tua tua tiang leh, ama chu ti zong chu kihet theina ding, kei naute haw, kei nuaiate haw, ti mai ka tin. Kei hi a min a pa ka hin, hung kiphuang dawng ka ti leh ei ngaithiam un la. Kei ka pa lian chapa, a tupa a hung in, hung ding te ma. A banate, kei banate, ma hung ding te, chite hi, ama haw nuaiate hi, khat lam a um un, ka pu, ka ta pu, tuni a hin kikim hi ti ve, ti chu ka na gel a, ka na ko leh, a pu chun ei hun ho in, a hung thei ding ka um pua ve, i va kilawm pua'n te a ti in, ama chu a la si. A u Zamngulsâng a hi upa ta chu ama hi. Keihaw na ka pa, ka pa la, ka pa neu a hi ta. Hi chu chu ahi, tuni a hi mi zan ham ta hi, ka naute haw ti mai te haw tu se le, hung ahi zan la in kan sawl in. Ama min lo kei chate zong ka upa hi kuama Tualbung a hung um a kipan in. Ken zong Nagaland lam a ka nu le ka pate haw thusim se haw kite. Lai a hung tun phat lai kei zong, kei na khua a la ka pan. A hung lun a hi chu, hung va, hung pawtdawk va lo, keihaw khaw lam a hung pawtdawk va lo, phat chawm khat a hung pawtdawk ahi. Cha chun, na khua a hung, na khua ka tu ho le ka hung pawtdawk ve. Phat chun kei zong chun, ka te, ka te, ka tin ka lungthim chun kan gel ve. Hi kuama a chian chu kan gel dan hi. A le kuama hi a chian le, a dang sia chu na khua a hi ka um mu ahi hin kam kei lo na ka um. Kei hi, 54 kum a hi ka pa bei zo, 54 kum a hi kam kei lo na. Ka nu hi kam kei lo te chanu ahi zia chu. Ei zong ti chan bep kiphan lai zia chu kam kei lo na ka nei chu. Ka suapi dang haw chu vantung bung a chêng, lai lai ma chêng, kan sak sak. Zia chu chu ma kan se. Khua khat ka na nei ve, masang lai pen. Thingtang pha kiti tua, u se hon a to pha u. Ka pute'n a na nei. Ka pute'n a na nei ua. Ka pute hi, a zite hi Lusei keu sia. Lusei keu sia hin tin, eihaw chawna dawl a kiti le, i ga se a le a nuam maw. Amahaw gel ding a, ka pute neu haw chun, mi tawh kichen chu za nuam lo chu la, mi chuam na tawh kichen chu. Ana za nuam lo zeu a, thingtang phai sat pa, a lian pen pa chu, ana nawdok ta chu. Ana nawdok le ama thingtang phai a chen. Phat chawm khat a chu, keihaw i chan ham kang phat vai ka pute haw chu ka ho le, a kiho thei. Ui ba kon ni sa pa pute an hi. Tu lam hin chu Pathian zong ana kihe ta dia hin, Pathian zong i lungthim a thilsia thilpha ei guanpiu chu kihe ahi phat ahi. Tu lam a hin a chate haw, a tute haw hi hung kisutu thei ta in, a ban ban cha in hinkhua thusim i dam lai nikhua sung a chu, pu cha pa cha hi a, i tute, i suapi haw chungchâng thu zong sei ti ding a chu, i dam lai nikhua Pathian in phat ei pia ahi zia chu i sei ahi tua hi. Hiche haw chu tun phat a hi a sei ding bang hi sei na sawtpi hi ding ahin, chule nuam ka sa mang in. Zia chun a zo a hung ding KCP cha chu ka unu suapinu ding pen ahi. Aman ei he ta pua. Ahivang ka kisei daw chu, a chu ka kisei daw. Ama a mi thei. Ka ute ni hi, ka unu hi a hung bei chun, kei um lai ka chia in ahile, kuama chun tua tesipi chun, lal pa kihettua phat mai. Tuni a sia haw chu va ngaitua le, kulam a zial khawm lai ua, ka suapipa, ka lawi tawh a um chan a sia hi, ama zong a lungthim ah a gel a, a hetmil ma ma hi, ama zong damsawn inte ti de puai, Pathian in chu i chan a, man chu ka he pua'n ei vang a, ei mihing gel a chu tesi ma ma hi ta a zia chu. Tuni a hung zong hi ama chung a kipâk le ziang in, tuni a hin a neipiu a bu ta hi zong le ama in, ka upa a hung vâk thei hi ka kipâk thum thum de chan nei. Hiche chu chan chung la sei kei ni ka ti. Sei ding chu tampi a um, tuni a hin a deisen a, keihaw a eima um lo pi zong le, ama a kona tua tahsa a hung bei tak phat na, hiche chungchâng hin ama hi i mal puante, hiche houbung ah hin khawm a kikhawm, de ham kikhawm lo de ham ti zong hi ka lungthim a hat um ahi. Ahi chu phat khat khat le hi ka upa mai ka hung zi ahi. Ta chu ka hol nung leh ama ana kham chang ana um zi ahi. Ta chu ana um ahi tiang leh, Pathian tawh kikâl ding ma chu ei sei thei puai. Hi zong leh, ka va ngaitua a le, tu chung phat na hi, hiche a, ama bei la, a tahsa a bei ta, a hinna a bei nung a, tua a houbung mite, Presbyterian haw in, lamkai pastor pa hian lang a lawi a, hi tawhbang a ama ana mimaw le lang ama haw dei bang in ana chawn hi zong leh, ama haw in kipâk tak mai a tawhbang a vailhakna ei ga bawlpiak uh hi a chung ua kipâk thu ka ga sei hian lang. Sei ding chu tampi ka nei nalai in zong leh kei keu se in chu khel lo ding ka hi. Naute haw sei nung khat mu khan ti ka ti in, ka lungthim ah phat man ding sei ding tampi ka nei nalai zong leh awl in kisei ka ti. Zia ka ma ka pa khat um sei chu, khat sei nge. Hiche ban ah chun ka upa hulam a hung su, a hung zo nung a, a vêl vêl a kon sei dan ahi tai. Hoi a na sei nam ka ti, Tualbung. Tualbung a chu ipi zia pen a na sei nam. A nu zia chan ahi dan a, a suapite ahi a chu. Numei zia ahi, pasal hi i ma, i kiletsah vang ahi, numei haw a chi zia ahi, i sungte kawm kibel ahi. Zia chun hausapu'n zong ama pa ahi ti a he ti a, a gam lang hi, ti tak mai a le pi ka u hi, a gel le ka kipâk a. Tulai phat a chaw ding ka le cha, ka chanute haw te na phei chan a hi gel a, a kuru man thei hi khawm. A va hausapu'n, haw cha khat a na pi a, ka u in kipakthu a sei ding ka ti chai. Ken zong kikuam a hin tua hi, hi tabang in mun hoi tak mai pi, hausapu chung ah kipakthu kan tu nei lang. Tun, ken suakpi mang lian, ka naute haw ei sim haw a um khan tin. Le, a desen in, a neipa ti mai tang e. Ama kuam masa pen in ka tin, a ban a um le lai, a um lo le. Ama'n a kham kham in a pa bei nei ta zia in, sei thei le sei maw le, a sei kham kham chu kipâk tak mai a. I ga pia chu ka ti. A ko nge, nge. Ama, a masa, a chen lo, a masa. Lian lo in ka pa chung hin. Ka pa la phatna, ka pa ka phâk lo na. Tin ka kel lo. Ni kel lo, lo. Ka, tin, ma poi le lo, poi lo, poi lo. Ni na chung an ti za na ma lo. Lungdam sa ma lo. Ni. Chung un kipak thu gen a. Pa phatna lo, a zo lo, hetna le pa zo lo, kei a chapa kei hin. Tin le le, gen siam lo kei a. Mo gen gen um lo. Mai dan, pai le sik lo kei a. A gen chu, chu gen chu chi. Gen le gen mi ching le gen gen um lo chi le. Kei le chi ma bawk chu kei hi. Tuni ka kipak ta zek ka to. Ngai. Pi za zing ka pa, sa, lungsun pi ba, la hun man tam tak te, se u bo te, a se u pi te, mi sia, mi ta ka. Te mi mo te, mi bang te, mi kan thau ni, la chu kun. Pa hin, tu hin, pi te ni, mi ta ko. Khang thak. Ei nu ei kum te hoi pa za na ei ta le chun. Pa hoi na ei ta le chun. Khang vai sa nu ma. Ei hin tu hin. Kha tu a ta kha din hin khang si le khang. Tu zo si te te ba len si te ji ko. Le tu ni pa lu chu. Ka so na hu te. Pa lu si na pa ye. Ka thei chi ni. Ka be na na. Ka kipak a. Ka neu lai chu ka pute le lian sa ka pa hi. Na se, te le ka lo kai hin. Lang kon hi tom dok nai lo, ke lo ka kai hin. Lo kai hi ka lo. Lian thei ma ma hi. Ke, se ye. Ka ma lo neu khat, neu khat. Ti sa kibang khat e. Ka nun vang sin na tu, ko le ma le ti. Hung tu, thate hung kim in, lo kha lo in, te sa nung ahi. Thawm ha ma le le, mang la ding go le pa bei, pa ni, ta, si ta, pa da, pa da, pa di, a um lo mai. Chu le ka di, ti chan ni na. Ni hung kalsuan zosia, keima nangma le tu ni ti ma ma ka ni tu. Ni le hung chu lo ko ka, i ngai ti na ka chu zo lo ni ta ai le. La phatnau ka chi. Ka le tam zo ni wa. Zang wa. Zang ti lo. Alpan nang sin nun ni a. Ni na. Ki chairman dan dan. Ka phan wei ya chu ne ngai ti ni ko dai. Neu khat ga sin khat chu. Tu ama chu. Video te ni lu si chu ki chai. Ka u hi. Ka mo na ta. Ahinla, ka kipâkna no. Ama hi, hilai a hung chên kum, ka kipâk lam a. Ahile, ni sepai ban la chu, i te bang ham. Tension. Ahile, pha chawm khan ahin, ya ka hi a chu ka hung kit le, hilai a hin, Churachandpur a, ka suapi pau, Hauzathang, principal, i kha secondary school a. Cha chun ama a kona chu chowkidar i ti di va post i, chowkidar chu i hap a ni. Cha chu, a hawl, a va va kam hin, la ki se mai le. A inkuante a dawn na. Lai sung a chiang chong lu a hawl kek kek. Ahile phana chu ka u hi a na mu le. Ahile a ko le, num ma. Ahile kei kawm a se, am se. Ahile ka min, bol ngel ko se a ni. Kei, ka sepai panna ka duty ding ka khop se, a ti ka. Ahile a ti phana chu kei ong. Ehe. Kulama nan da la hilai a Turbung a na um a, in mun lian pi ta nei nang in ong le chu. A sa lama lo neu khat a nei. Chiang chuan si. Hi cha chu na kivak un maw, ka ti ta chu. Ahile, ei ngai, ei ve ge u ye. Ahi puai, na het pi le. Na suapipa in Colgate posi zong leh a hun piak ua na leh la, hi kuama lo neu cha khat cha chu i tabang a na lawl ding ham ti het pi ahi puai. Zia chun nang a government a lawna nei sa in thil umdan he. Kei zong tua neu khat be. Zia chun, kigual ka ti ta chu. Na kigual lo a leh na hinkhua hung haksa de hi ka ti ta chu. A leh phat chun ama hung kigel in, ahileh upa kal chun notice ti ta te. Interview na ding phat chu a hun gual leh, ama hin interview na certificate chu nei talo. A sipai panna certificate chu khulam a in kâna a chu bei ta. Kei ka hung khel te ka kito kit a se. Haw la kam nyon chian lang Kohima chun certificate lo kila la ti. A se a ta. Kei a bi ti tan chian lang hi. Ka ti, ka sawl in a Kohima a la chi. A ka la. Hiche chungchâng a chun ka kisei ka ti dan na. Ka sawlna chun ama a chi in, hiche ka sei nu chu. Chapang hon lo. He di, di upai hi zong le. Hiche chu tua a ka dingsa pa, na ke ho, ka hi. Na paneute kawm a nang sei ding. 50 le ti lai a, ka pate haw buaina chu, nang sei ding. Koi zaw ka upa zaw a pui neu zaw ka lam ti chu, nang sei chet le ka ti. Ti nge. Cha certificate la a Kohima a chia chu va chia pa, mi chang bu nei di. Ta chu a pate, a paneute ta pa lai. An sei chai cha chu. An bu pa chu ti. Ti chu, keihaw kikâl a chu, an nei pa na an het ding a, he lo he ta ti, ni khat bang chu kuama in ka sei u. Hiche ni a jong chu in lo si ka sei chai. Ama ka upa hi, sei vai le, mi phat a, phatna khat nei te, ahi vang ken ka simmawna i dan khat ni. Ahi vang a tu a, ahi ko va ve ai le, ti, ka lha ling vai in, nu ka sa, sa ka sa ma ma in. I sei le, tu khang a ding a hi, ka u hi keihaw lai a tah pen zong hi mai thei in. Tua ka paneute haw khat, Imphal a um pa, kipa vang le 90 lam hi di ta, ama bu bu ka he nai. Kei hi a thum mai ni, kei hi di cha nai. Hi a chu, hi chu, chu. Sei ding a kilawm lo zong le, ka lungthim a ka gel a, ka ngaitua kon si le ni. Mipi ga ngai ding a chu, na haw in sung chu pom na ti, na ti kha mai te. Zia chun ei ngaithiam man cha chun ga sei ka tin, ka sei khel a mai le, ei ngaithiam man chu, ei kipa e. Pathian thu ngaithak tiu. Johan thot khat bung 4 chang 4. Pathian a kipat la hiu a, ziate chu la zo tau hi. Amau um chu khawvel a um sâng ah chun a hat zaw ngal a. Pathian a kipat la hiu a, ti hi tuni hun a ka vak gen nop chu ahi. Masa in, kochuam hin program a siam sek a, program chuam chuam a siam sek a, Thasin program tite, kipâkna ni le siam sek a, le program siam a thang a um lo pen, phur um lo pen i ti diam, thina program siam hi ahi a nuam lo sek ma ma a. A ziak chu thina hi a na a, kikhenna dâk khet hi a haksa ma ma sek ahi. Mihing hin, mihing pau kam a hin thina hi kithamuan thiam dan hi haksa khop mai a, a gen fia zo lo hi thina, kithamuanna theina ding hi mihing pau kam a hin a um lo in ka he. Le le, Christian hina, i thamuantu ahi, i mawpuakna ahi. Tuni hinle Pu Zamngul vuina program ah hin nisen sa nuai ah i zat mai in hung pungkhawm thei hi Pathian le kipâk in ka gingcha, ban ah insung mite le kipâk ma ma in ka gingcha um ahi. Chun program le i bang thiam ma ma sek a, bang thiam zel dingin le i va kichial uh hen la. Chun ka vak gen nop khat chu lei kochuam leh van kochuam hi kizom ding ahiu a. Pathian mite â ding ah chun tuni i sûn uh Pu Zamngul hi van puan a silna ni ahi a. Hiziakchun lopi tak a thâkna hun i nei uh hi in kilawm tak le ahi. Pathian in zia khawvel haksatna haw zosia hi a thuak a phal ta pua. Pathian thu lo in bangma hi, Pathian thu lo in thil bangma hi tung ngailo ahi. Pathian in la masa a, kiang ah chêng dingin a ko ta hi ti hi i pom thiam hi poimaw ka sa ma ma a. Zia ban ah chun tuni hun ah hin Pathian, Pu Zamngul thina hin Pathian lopina leh chawihoina hi, Pathian lopina ding a thil i bawl sek hi poimaw ma ma in ka he. Zia hi kikhen, a ziak chu kikhenna hi thil olsam leh thil nuam hi ngailo hi. Le le dam pha zaw ka chêng dingte hi, zia khawvel hi a ngaina, zia khawvel chu ngaina talo mai thei ahiu a. Ziaziakchun, tuni hun ah hin Lalpa Pathian hi chawihoi hitiu, Pathian hi lopina zosia pia hitiu ti in, hun a hung khawm zosiate hi a thak tak in hung chial nuam ahi. I Bible sim ah khan Johan thot khat bung 4 châng 4 ah khan i mu chu, Naute haw, Pathian ah kipat la hiu a, ziate chu la zo tak hi. Nangma um chu khawvel ah um sâng ah chun a hât zaw ngal a, a ti ahi. Zia hi tuni Pu Zamngul thina ah hin zia thu hi a lungthim ah a lian ma ma a. Pathian ah kipat la hiu, Pathian ah kipat i hiu, ti a Bible in a ei genpiakna hi, tuni hin zia thina mun hi Pathian ah kipat i hi dan hi i zil chian thak ah i het thakna dingin Pathian in machâl ah hung mang ding a ginchâk um ahi. A ziak chu i pawtna hi Pathian ahi. Pathian ah kipat ahi. Ei neitu dik tak hi Pathian ahi. Ziaziakchun zia khawvel ah hin lo ding um pua. Zia khawvel ah hin bangma hi lo ding um pua. A ziak chu i pawtna, nangma leh neitu hi Pathian ahi ziakin lo ding a um lo ahi. Thina chun ei khen maleh, lungngaihnate chun ei subuai maleh, damsung khawsak ngaituana tawh haw hin le ei subuai sek maleh, nang leh kei hi neitu nei hiu a. Nang leh kei neitu hi Pathian ahi ti hi tuni hun ah hin a thak tak in ka va gen nop chu hi. Ei neitu Pathian hi lui a vêl ah a pai sek uh a kha ahi pua. Coins ti haw, thilhâl namtui a suk kipâk guat sek Pathian gual kha hi diak pua. Nang leh kei i neitu Pathian uh hi khawvel i damsung ah i lau pen, i mêlma nunung pen, thina zo a tho kit Pathian ahi. I Pathian hi Pathian hât ahi ziakin khawvel ah hin lo ding a um lo ahi. Tuni hun ah hin Pu Zamngul in a chiasan a sungte, insung mite, le kochuam mite, ama hepitu zosia hin lungngaina, lungngai lo in Pathian hat i nei uh ahi ti hi, nang le kei neitu hi Pathian ahi ti hi tuni hun ah hian a tak tak a ka va gen nop chu ahi. Ama hi kingakna tâk, bel tâk Pathian ahi. Zia ban ah chun i kiang ah chêngpa i Pathian hi Pathian hat ahi ziakin, khawvel in a piak theih thamuanna sâng in a thamuanna hi a bukim zaw ahi. Khawvel in chu, khawvel chun thamuanna chu ei pe thei a, le le bei hun a nei sek a, tawp hun a nei sek a. Le le Pathian a pat thamuanna hi chu bukim a, tawp ni a nei ngailo ahi. Zia chun khawvel lam ah thamuanna i hawl chun lungngai deu deuna ahi. Lungngai deu deuna hi zel ahi. Zia chun Pathian ah hin thamuanna bukim chu um ziakin Pathian in hi tiu. Pathian ah hin thamuanna dik tak chu hawl hi tiu, Pathian kiang ah don hi tiu. Zia chu tuni hun ah hin ka va gen dik bawk chu ahi. Khawvel hin bel ding ei hung pe sek a, sum leh pai tite, thil dang chuam chuam, bel ding hi ei hung pe sek ahi. Hile le, a tawp tiang a nang le kei â ding a ginum, a tawp tiang a i kiang a ding zing chu Pathian bawk ahi. Ziaziakchun, khawvel ah hin ei hing sunung ngai sek i mai thei, khawvelte, khawvel hin ei hing sunung ngai sek i, khawvel hin beidong tak in ei sim mai thei a. Hile le Pathian hat nei i hiu a, khawvel sâng a lian zawk ahi ziakin, khawvel ah hin, khawvel sâng a lian zawk ahi ziakin i lungngaina haw zosiate ama kiang ah hin tut hitiu. Ama hi bel hitiu. Kingakna tâk Pathian ahi, bel tâk Pathian ahi. Ama kiang ah hin chia hitiu ti in tuni a hung khawm zosiate leh in neite a diakin chial nuam hi hen la. A ban ah chun, tuni Pu Zamngul thina ah hin ka lungthim ah thu pakhat hung lut a um a. Zani khan i pu upa i chen kamcha tawh ka la gen a, la kumtuang in ding lemtang ka e, ti Pu Thangngeikhup khuak hi ka lungthim in a châng sing ah, zani khan in upa pu chun in a hung phuakdok dante leh la um dante i hilsiang a, thil lopi tak ahi. Tuni ngaitua ngai chu i kumtuang in ding hi siam zaw sa in a um ta, i siam zo tau. Kumtuang ah i chênna mun ah hin, chênna mun ding ah hin in mun i nei tau ti hi. Tunai a thina, thi thut thutna tam khop mai. Mun chuam chuam ah pastor ten mithi a vui zing a gim ma, thi thut thutna i tam ma mai. Tuni hung khawmte hin, Pu Zamngul thina hung khawmte hin i kumtuang in ding hi khoi tak hi ding, i kisa zo sa in um tau em ti hi kingaitua thak a poimaw ka sa ma hi. I Bible chun i khawsaknau chu van ahi ngal a ti. Hile le, khawvel a i um dan hi, khawvel a chêng den ding a kisa hi bang hi, van gam, van, ngaitua chian a ngai khop mai. Khawvel sung bêk pai ding ahi. Pathian in a ei buatsaih piak, ei siam piak van gam zawk hi i chênna mun, i chên denna mun chu khawvel a chên den dingin kisa. Zia hi tuni hun ah hin hal thak tiu. Siam nailote'n le siam, kisiam thakna dingin mang hitiu. Khawvel chu mangthai mai ding ahi. Khawsaknau chu van ahi ngal a ti in i gen a, hileh le, van mite gual hin khawvel ah hin i um tamlo khop mai. Khawvel mi, khawvel a i um dante hi van mite khawsak tawh dan tawh a kituak lo thei khop mai. Van mite chun Pathian thu kha poimaw pen a thu. Pathian thu awina, Pathian pâk leh chawihoina, Pathian number one a um zel a hinkhua. Van mite umdan hi i zil thak uh hi poimaw ma ma. Mi khat hi, la thi phat leh vangam la kai di, ti a dawn u dan hi nal khop mai. Kai chu kai di hile leh, van mite chun ei gai nasa tho ven tiu. Sual lam ah a puk sek, a tho kit sek khai mai thei hi. Van mite umdan gual in zia khawvel ah hian khawsak a poimaw ma ma hi. Van mun chu i chen den zaw ding chu hi. A neipa, ei guang, ei buatsaihsak pa, Pathian hi i nai zel hi khawvel ah hin a poimaw a. Pathian tak bel tak, Pathian kinâk tak, Pathian gintâk Pathian ahi, i zui uh i Pathian hi, ti hi. Tuni Pu Zamngul thina hin zia chu i het tak tak ahi ma ahi. A tawpna pen ah chun khawvel ah hin thina ziakin kikhenna, lungsiatna leh zia khawvel hi chen denna ding ahi puai. Kimu khawm kit ding hiu. Zia chun leilung ngaina umlona mun kumtuang i chenna mun ding lam chu i thi u zing a poimaw a. I Pathian zui, i Pathian hat leh ei ngaitua ma ma sek Pathian ziakin ama hi bel dingin kisa thak hitin, ama hin i ginna zosia hi ngak tak hitin, i lungngainate, i kânate ama chun i sawlzang khat thei hi. Ama chun thamuan ding um hi ti hi. Tuni hun ah hin tak tak a ka va gen chu hi. Tui gen ta Lalpa'n malsawm la. Le, Zamngul in a chiasan ta, sûngte leh a hepitute leh chu mipite â ding ah pauchap piakna nei dingin a bialtu upa, Upa Thanglun, hun a dingin i va ko ngal ahi. Pauchap i tiu a. Lei leh van a sung a thil um zosia neitu leh kei ei neitu Immanuel Pathian, tuni tiang ah la sulnung zui thei ding ah la chate mun chuam tâng chuam ah lungkham dik tak tute kidelkhawm thei ding ah hun pha lei pia in, lopi tak lei gut piak a, ka khut ka keng ka mit ka hau lei ven piak a, dam tak ah lungdonna tuakte, lungngaina tuakte sawmdaw thei leh thamuan thei ding ah taikhawm thei ding ah unau i cheng i lei kaikhawm ziakin la chu la kiang in kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hin Lalpa, ka lung a dong ah ka bawl thei pua a, ka thavai u ka bawl thei pua. Ahinla nangma paukam leh nangma lemguat thina kiti hi mihingte'n ka pêl thei pua a, a pêl ding le ka um pua a. Nangma Pathian hing chun la thilsiam, la mihing siam, kumtuang a la holimpi ding leh la thamuanna ding la siamte'n la thuthung vawtsia'n thi ding la hiu ti a, la paukam nutsia hi. La paukam nunung pen leh la gendok lo ding paukam phalo la mi siamte chung ah la su ahi ziakin Lalpa, na ka sa ka do la sek ahi. Ahinla ka kipâk ui, thokit Jesu, thokit Pathian neite ka hi ua. Zia ding ah chun nangma'n lei siam kit ziakin la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tuni a zia lai tak ah ka suapi pau, ka pau Zamngul in a khualdinna gam a nutsiana a nangma kiang a hung zotna ahin, ka taikhawm u, ka dingkhawm u, ka holimkhawm thei ui. Ahin nangma la pan lo leh zia haw zosia la thawn ding ahi ziakin Lalpa, nangma chu tuni'n la poimaw ahi. Zia chun nangma'n zia insung ah hin la chunglam thamuanna, Lalpa Jesu'n khawvel a nusia ding kuan a, thamuanna ka nusia la hiu, keima thamuanna, khawvel in a piak gual hilo thamuanna ti chunglam thamuanna hi ka neilo chun, zia thina, zia mangthaina, la kiakzawna leh la paukam nunung pen, gâl nunung pen zawna pat a hin Setan thâng ah awk theina leh Diabol doidan ah kipiaklutna, Diabol in matchâk ei mat piak thei ahi. Ziak a chun Lalpa, zia chu hilo dingin nangma'n la chunglam thamuanna, nangma thamuan ei nutsia hi tawh, nangma lopina tawh, nangma thagau gam ah nangma damna nei ding leh zia ka pau thina hi, ka pu sawlchâk Paul in, thina chu malsawm in um hen, a ti chu. Ama'n ei nusia ziak a hin thagau mangthai tamtak in nangma kumtuang hinna ka nei theina ding un, ama thina hi malsawmna ei mat piak dingin ka hun don zaw ahi. Tuni hin Lalpa, tu'hin ka bawl thei ding bangma um lo. La chunglam thamuanna nangma'n ei bûk inla, la panpina la thagau pawlna nei a, thagau damna, taksa damna tawh insung mi leh taikhawm zosia'n ka nei theina ding un, nangma ka la kuang kichawihoi dingin la panpina ka hun don kit ahi. Tu'hin a hung taikhawm zosia le taksa damna, thagau damna tawh in mun a in a lo lum u zuan chiat ah, in neite'n le pa nutsiat masang ah sâng ah thamuanna phazaw leh thamuanna hoizaw a nei u, dik tak ah zia khawvel gâl le zaw theina ding un, ka zaw thei, a zaw thei ka ti puai, ka zaw theina ding un zia thina hi malsawm a um dingin ka mi chan chiat u la thagau in ei umpi dingin, la khut ah kikawlsak in la panpina la thagau pawlna ka Lalpau Jesu min in ka don hi. Amen. Le, hun tawp lam ngai tin uh, la sakhawmna nei ding sa hitin, Ka Hinkhua Bei Phat Christian Labu number 383 sakhawm hitin, sakhawm zaw malzawna in, tak in lam program chu khâkna hun ding i hiu. Leng un dingin la sakhawm i tiu. Zing khawvak lopi leh hoi tak chu mu ka, ei tanpa hechian ing ka, lui gâl chu ka kai phet le. A mêl tai siu siu in ei la lop in a, hechian tang ka, hechian tang ka. Ei tanpa âng ka dim phet le, hechian tang ka, hechian tang ka. A khut thi kil tenna liam ah chun, Lalpa Jesu Khrista, a chiasan ta insung mite chungah, ama it a hung khawm zosiate chungah hin tu leh kumtuang in um zing zing ta hen. Amen. Neu khat dom to deu aw, neu khat. Pathian thu ngaithai tiu. I umnau lei a in hi suksiat in um maleh, van a in khut a sak lo, kumtuang ah um ding Pathian sak chu i nei ui ti i he ngal ui. Gilkial kit ta pua'n tiu in, dangchâk kit ta pua'n au, nisa'n le kâng ta pua'n tin, a satna'n le hi genthei ta pua'n a. Belamno lalchutpha lailung ah um chu amau vêngtu hung hi zaw ta'n tin, hinna tuikhuk a pui intin, Pathian in a mit ua kipat chun mitthi zosia chu thiang hun ta'n a. Amen. Pauchapna nei tiu. Lalpa, nangma lemguat dungzui zel in Lalpa, zia khawvel ah hin hunte zosia hung kitheng dang lam a, nangma lemguat dungzui in Lalpa, i sungkuan ngaina ma mate khen in a um hi Lalpa. Ziate ka ngaitua hi chun Lalpa, mihing lunggel tak ah chun na le ka sau a, haksa le ka sau hi. Himaleh nang in ka phatna ding un bangkim la hung lemguat sek ziakin le la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Tuni'n le Lalpa, Pu Zamngul ngei hi a hinkhuate kum tamtakte nangma'n mihing hâtna ziak ah kum tamtakte hung dam ding la tite haw chu a hung mang zo ta. A hinkhua Lalpa, nangma hung chawihoi ni le um intin, nangma lopina dingin na a sepna le um in a Lalpa. Ahinla a kumte haw a hung tam ta, a taksa haw le hung hât talo in, a hung zawngkhâl ta Lalpa, ziate haw na inla ama'n le haksa sa ma ma ziang ta. Ahinla nangma la hung hepinate, la hung lungsiatnate ka dong u, a taksa damlonate, a haksatnate chu thuak talo ding leh a natnate chu dam zaw ta dingin Lalpa kumtuang damna chang in tuni hin nangma kiang ah a hung chawldam tai ti ke ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, zia chanchinpha ziak ah hin ama nangma kiang ah kipâk tak ah belamno lalchutpha kiang ah nangma kiang ah chun Lalpa, a chawldam tâk ziak ah chun Lalpa, a inkuante hi, khawsung mipite, kochuamte haw'n le zia hi kinepna um chu ahi ti ka hung het u. Keimau le ni khat ni leh ka hinkhuate hung bei intin, nangma kiang ka hung chawldam ding ka hiu ti kinepna nei zing kawm ah Lalpa, zia chu nangma âng ka hung thaw kit theina ding un Lalpa, ka lungthim ka ngaituanateu nangma'n thu hung gen dingin ka hung don uhi. Lalpa, nang in hung umpi zel inlang, a insung kuante le nangma'n malsawm zel inlang, insung pa pen Lalpa a umlona hin Lalpa thawmhauna lian tak um in a, ahivangin zia thawmhauna sâng ah chun Lalpa nangma kiang ah chawldam tai ti ka het uh hin, ka thawmhaunateu zosia chu hung thaimang hen lang, thamuanna in nangma'n hung chan dingin ka hung don uhi. Nangma lam en zing thei kawm leh nangma lam ngaitua zing thei kawm ding nangma'n hung malsawm dingin, bangkim vang nangma min lopina ding leh nangma chawi umna dingin, zia haw zosia chu ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uhi. Tu'hin i leng un Lalpa pauchapna genkhawm hitin uh, zia chu i gen zaw phat uleh i hun chainau hi ta'n tin, YVA te'n hun kilâk ding ahi tau. Lalpa pauchapna genkhawm hitiu.